אונז האלט מיר דא דף י"ג עמוד ב', די ערשטע ברייטע שורה, so די נושא אין די נעכטניגע דף איז געווען די סדר און קדימות, so מ'האט געזען ווען ווען לאמיר זאגן ס'איז נאר דא א limited amount of money אין די קאסע, ווער באקומט ערשט, ווען מענטשן זענען אין תפיסה ווער קומט ערשט, און דאס גייט all the way פון א מלך און down to יא פון א מלך ביז ביז א ממזר. ווער ס'קומט קודם, right? Meaning יעדער איינער אינצווישן. יעצט רעדט מען וועגן געבן כבוד. ווי אזוי ארבעט געבן כבוד? מ'דארף געבן רעספעקט. צו געבן רעספעקט נישט קיין קינדערישע זאך, נישט נאר ווייל ס'שטייט אין פסוק מפני שיבה תקום, און חזל דרש'נען והדרת פני זקן איז זה שקנה חכמה, דאס מיינט א חכם, נאר די גאנצע society איז געבויט אויף יעדער איינער מכיר זיין זיין פלאץ, און געבן די ריכטיגע רעספעקט פאר די זקנים און פאר די חשובים, און ס'איז א ס'איז א inherent part פון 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 א healthy society איז אויב יעדער איז מכיר אז ס'איז דא געוויסע מענטשן וואס זיי זענען superior און מ'דארף זיי געבן זייער רעספעקט, און נישט נאר מ'דארף זיי געבן, בעצם מ'דארף זיי פאלגן, נאר מ'דארף זיי, כאילו physically דארף מען זיי ווייזן, מ'דארף זיי זיצן אין א חשוב'ע פלאץ, מ'דארף זיך אויפשטעלן ווען ס'קומט אריין, און דאס ווייזט בעצם ווי דיין פלאץ איז און ווי זיין פלאץ איז. און דאס איז א שרעקליכע וויכטיגע זאך, איך מיין אפילו היינט אונז זעמיר גאנץ lucky אין דעם ענין, און שולדיג זענען ביידע, שולדיג איז סיי די leadership און סיי די דאס, אבער ס'איז, מ'קען עס זען אביסל מער ביי די ספרדים, די וועג ווי אזוי, און psychologically, די די דאס דאס create א אנדערע מין society, א society ווי עס איז ווי ס'איז דא א קלארע distance צווישן די די אין די hierarchy איז עס ס'איז דא א געוויסע ס'איז ס'איז healthy אין זייער אסאך וועגן, יעצט again, גערעכט, וואס געשעט איז אז ס'ווערט abused אסאך מאל, nepotism און אנדערע זאכן, ס'ווערט בעצם abused, און די אמת איז, דאס איז א שטיקל די נושא פון די היינטיגע בלאט. אבער בקיצור, דאס איז א זאך וואס מען דארף, מען דארף זיין זייער sensitive צו די ענין. על כל פנים, לאמיר זען, תנו רבנן, כשהנשיא נכנס כל העם עומדים ואין יושבים עד שאומר להם שבו. So די נשיא איז איז נישט, די נשיא איז א position וואס היינט, היינט איז אפגערעדט אז ס'איז נישט דא, אבער אפילו אין גמרא איז שוין געווארן שוואכער. די נשיא איז געווען די ראש בית דין, ער איז געווען, נישט דעם נישט די ראש בית דין, ער איז געווען די ראש פון אלע אידן בעצם. איז equivalent ממש צו די קעניג פון די אידן, איז איז אויכעט די די ראש הישיבה בעצם, meaning ער איז די ראש די ראש הראש, ער איז העכער אלעס, so ס'איז געווען א משפחה, די משפחה איז די משפחה פון רבי גמליאל פון הלל הזקן, וואס זיי זענען געווען די נשיאים, און יא די key איז ווייל זיי הייסן רבן, יא ס'איז דא רבי, רבי מיינט רבי, רבי מיינט איינער וואס האט סמיכה, נאכדעם איז דא רבן מיינט אונזער רבי, רבינו, יא רבן מיינט אונזער רבי, ווער איז רבן? רבן איז רבן גמליאל, רבן שמעון בן גמליאל, נאכדעם רבינו הקדוש, יא די גאנצע משפחה ביז רבי גמליאל הזקן, ביז הלל הזקן, די משפחה, די משפחה פון רבי, כאילו וואס רבי איז eventually ארויסגעקומען פון, זיי זענען געווען די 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 נשיא. פיין. איז כשהנשיא נכנס, כל העם עומדים, די גאנצע עולם שטעלט זיך אויף, ואין יושבים עד שאומר להם שבו, זיי טארן נישט זיצן ביז ער זאגט זיי זיך אוועקצוזעצן. So וואס געשעט איז אז ער ער זיצט אין זיין פלאץ, די עולם זיצט אויף די floor, אין front פון אים, און ס'קען זיין הונדערטער מענטשן, טויזנטער מענטשן, כ'ווייס נישט וויפיל מענטשן ס'איז דא. ער זיצט, ער זיצט אויף א בענקל, זיי זיצן אויף די floor, ווען ער קומט אריין, שטעלט זיך יעדער אויף, און זיי טארן זיך נישט אוועקזעצן, נישט ביז ער זעצט זיך אוועק, זיי טארן זיך נישט אוועקזעצן ביז ער, ביז ער קומט אן אין זיין פלאץ I guess, און ער זאגט צו אים, זעץ זיך אוועק. ביז דעמאלטס שטייט יעדער איינער. מ'קען נישט ווערן קיין נשיא. עכט עכט קען מען נישט ווערן קיין נשיא, ס'איז נישט א זאך וואס איז, ס'איז נישט א position וואס איז up for grabs, אבער עכט אויב די גאנצע ישיבה איז דיך בוחר אלס נשיא, איז technically קענסטו ווערן א נשיא. אבער דאס דארף א serious decision, ווייל בדרך כלל איז די position taken, meaning דאס איז א position וואס גייט בן אחר בן, און און בקיצור וועגן דעם, אונז ווייסן מיר ווער די נשיאים זענען געווען בעצם. Okay. כשאב בית דין נכנס, ווען אב בית דין איז נכנס, עושים לו שורה אחת מכאן, ושורה אחת מכאן, עד שישב במקומו. So ווען אב בית דין איז אריינגעקומען, נישט די גאנצע עולם האט זיך אויפגעשטעלט, נאר דארט ווי ער איז אריבערגעגאנגען, I guess אינמיטן, דארט האבן זיך אויפגעשטעלט ביידע מענטשן אויף די שורה, כאילו אין די outward שורה, און זיי זענען געבליבן שטיין ביז ער איז אנגעקומען אין זיין פלאץ, נאכדעם האבן זיי זיך אוועקגעזעצט. וואס איז כשחכם נכנס? ס'איז דאס א חכם, און נישט די אב בית דין, און נישט די נשיא, ער איז א חכם. א חכם, again, נישט צו confuse ן מיט א תלמיד חכם. א תלמיד חכם איז א תלמיד פון דעם מענטש. א חכם. איז א איז א חכם הראוי להוראה, איז כאילו ער איז א serious חכם, איז ווען ער איז נכנס אחד יום אחד עומד ואחד יושב עד שישב במקומו, so basically ער גייט, right? So יעדער איינער שטעלט זיך אויף ווען ער walk ט אדורך זיין פלאץ און ער זעצט זיך אוועק גלייך נאך ער pass ט by, right? So יא דו פארשטייסט ווי ס'זעט אויס, אין גענ אין די שורה, לכאורה איינער פון יעדע זייט, שטעלט זיך אויף ווען ער גייט אדורך, און ס'איז אזוי ווייס איך מיין, שטעלט זיך אויף און זעצט זיך אוועק, שטעלט זיך אויף און זעצט זיך אוועק. בני חכמים ותלמידי חכמים, so דאס זענען די מענטשן וואס זענען נטפל צו די חכמים, so די חכם קומט אן און האט זיינע קינדער מיט אים, האט זיינע תלמידים מיט אים, און זיי גייען צוזאמען מיט דער חכם, זיי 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 גייען צוזאמען מיט אים, איז אזוי, בזמן שרבים צריכים לו להם, ווען זיי גייען, ווען זיי serve ן די public אין any אין any capacity, איז מפסיעין על ראשי העם. און זיי אויכעט טרעטן אויף די קעפ פון די עולם, דאס מיינט טרעטן אויף די קעפ ווייל די עולם זיצט און ער און ער און ער שטייט, איז ער basically ער גייט ער גייט ארויס, עס זעט אויס ווי ער טרעט אויף זייערע קעפ, און. איז יצא לצורך, יכנס וישב במקומו, איז וועגן דעם אז אויב איז ארויס לצורך, ער געהאט א סיבה וואס ער געמוזט ארויסגיין, איז בעצם מ'דארף פארשטיין, מ'זיצט דא אין א שיעור, מ'זיצט דא אין א שיעור, די שטאט איז זיך צוזאמגעקומען, ס'איז דא זייער זייער א קלארע סיסטעם וויאזוי די זאך זעט אויס, מ'קען נישט אריינקומען מ'קען נישט ארויסגיין, אויב איינער קומט אריין ארויס, זעצט ער זיך אין די back, ער גייט נישט שטערן די גאנצע עולם. די בני חכמים און תלמידי חכמים האבן א רעכט, זיי בעצם וואו זיצן זיי? זיי זיצן, אזוי ווי מ'וועט זען אין א האלבע מינוט, זיי זיצן לעבן די חכם. איז ער זיצט לעבן די חכם, ער דארף ארויסגיין אינמיטן, איז ווען ער קומט צוריק האט ער א רעכט בעצם צוריק צו קומען צו זיין פלאץ. מען לאזט אים מפסיע זיין על ראשי עם קודשו, טרעטן אויף די עולם'ס קאפ, איז מען שטופט מען שטופט מען שטופט ביז ער קומט צו זיין פלאץ, און דאס איז בעצם א זייער נישט קיין געשמאקע זאך, ס'איז נישט קיין ריכטיגע זאך אויך נישט. אבער היות ער איז ארויסגעגאנגען לצורך און ער איז אזא מענטש וואס רבים צריכים לו, meaning די קינדער, די בני חכמים און תלמידי חכמים זיי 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 serve ן עפעס א capacity פאר די עולם, איז און אז וועגן דעם האבן זיי די רעכט צו זיין מפסיע ראשי עם קודש. יעצט אזוי, בני חכמים, בני תלמידי חכמים, איך גלייב אפשר מען דארף זאגן בני חכמים, שממונים אביהם פרנס על הציבור, אויב די חכמים, זיי זענען נישט סתם חכמים, זיי זענען אויכעט leaders, political leaders, זיי זענען א פרנס על הציבור, איז דעמאלטס, דעמאלטס באקומען די קינדער מער כבוד. בזמן שיש להם דעת לשמוע, אויב זיי פארשטייען די שיעור, נכנסים ויושבים לפני אביהם ואחוריהם כלפי העם. אויב זיי זענען, אויב די קינדער פון די חכמים, די חכמים וואס זענען נישט plain חכמים, נאר זיי זענען אויכעט א פרנס על הציבור, so ער בעצם איז סיי די סיי די תלמיד חכם סיי די רב, און סיי ער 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 נעמט care פון די ציבור, יא ער נעמט care פון די צדקות, ער נעמט care פון די, הא? יא, אבער בקיצור, ער בעצם נעמט care פון אלע צרכים אויך, איז דעמאלטס זיינע קינדער, אויב ער פארשטייט די שיעור, קען ער זיצן, קען די זון זיצן פניהם אל אביו, און אחוריהם כלפי העם, basically וואס דאס איז א געוויסע sign פון disrespect פאר די עולם, אז ער זיצט אחוריהם כלפי העם, דאס גיבט אים א עקסטערע מעמד פון חשיבות, ווייל בעצם ווער האט א רעכט צו זיצן אחוריהם כלפי העם? קיינער נישט, יא ס'איז נישט קיין respectful זאך, איז בעצם די חכם זיצט און יעדער face ט, יעדער face ט אים, קיינער אבער face ט נישט די עם, קיינער האט נישט א פלאץ ווי ער זיצט און ער ער האט א special פלאץ ווי ער face ט, ער זיצט מיטן רוקן צום צום עולם, ער קען יא, די אויב אויב די טאטע איז סיי א חכם און סיי א מפרנס מן הציבור, און די זון פארשטייט די שיש לו דעת לשמוע, איז דעמאלטס קען ער זיצן אזוי. בזמן שאין להם דעת לשמוע, נכנסים ויושבים לפני אביהם, פניהם כלפי העם, אבער נישט אחוריהם כלפי העם, נאר פניהם כלפי העם. so ער זיצט לעבן זיין טאטע, און ער face ט אויך די עולם, אבער ער אבער ער זיצט נישט די אנדערע וועג. okay. אבער עס קען אויך זיין די פשוט'ע סיבה פארוואס ער זיצט פנים כלפי כלפי ער פארשטייט דאך anyway נישט. ווען יש לו דעת איז פארוואס קומט ער? ער קומט דאך נאר אלס א כאילו ער איז משמש אדער אלס א געוויסע respect. איז אויב אזוי דארף ער בכלל נישט זיצן פנים כלפי זיין טאטע ווייל ער פארשטייט דאך anyway נישט מען רעדט. אבער ווען ער פארשטייט וואס ער רעדט איז דעמאלטס דא א תועלת און א תכלית ער זאל זיצן און face ן. okay, ווי האלט מען דא? רבי אלעזר בן צדוק אומר, אף בבית המשתה עושים אותו סניפים. די אלע כבוד מאכט מען נישט נאר ביים שיעור, מען מאכט עס אויך ביי אין די בית המשתה, ווען מען געבט אים רעספעקט, די זון פון א חכם און א תלמיד פון א חכם געבט מען רעספעקט נישט נאר אין בית מדרש, מען געבט אים רעספעקט איבעראל, ביי א חתונה, ביי בית המשתה בכלל. אמר מר, יצא לצורך, נכנס וישב במקומו, אמר רב פפא לא אמרו אלא לקטנים. וואס הייסט איז ארויס לצורך? וואס איז ער ארויסגעגאנגען אינמיטן שיעור? וואס איז דא צו טון? ער האט נישט באקומען קיין phone call, כ'מיין וואס האט ער געטון אינמיטן שיעור? ער האט געדארפט גיין אין בית כסא. איז זאגט די גמרא דאס איז נאר לקטנים. נאר דאס הייסט א צורך. אבל לגדולים לא הוה ליה לא, פארוואס ווייל הוה ליה למיבדק נפשיה מעיקרא. exactly דער תירוץ זאגט האט נישט נאר דיין מלמד אויפגעקומען מיט, דער תירוץ זאגט מען שוין 2000 יאר, האסט געדארפט גיין פארדעם. און וואס איז די, וואס דארפסטו יעצט גיין? ווייל די גמרא ברענגט, אמר רב יהודה אמר רב, לעולם ילמד אדם עצמו להשכים ולהערב, א מענטש זאל אויפשטיין פרי און ביינאכט גיין בית כסא, ער זאל זיך, ער זאל basically regulate ן זיין body, אז ער זאל גיין אין בית כסא צופרי און ביינאכט, כדי שלא יתרחק, אינמיטן טאג דארף ער גיין דארף מען ווייט גראבן און דאס אין בית כסא, און ממילא א מענטש דארף regulate ן זיין סיסטעם און דארף קענען גיין אין בית כסא, ממילא דער מענטש איז די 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 בן פון די חכם אדער די תלמיד פון די חכם איז ווען ער דארף גיין גדולים אינמיטן שיעור לאזט מען אים נישט ווען ער קומט צוריק צו טרעטן אויף דעם עולם ווייל ווייל דו האסט קיין רעכט עס אויפצו set ן אזוי, קטנים איז א זאך וואס א אונס ער מוז גיין דארף ער גיין, אבער גדולים האט ער געקענט אויפ set ן אנדערש. זאגט די גמרא אבער אמר רבה, I guess, אמר רבא רבה האידנא, מען קען ארויסנעמען די והאידנא דחלשי עלמא, היינט איז we didn't figure it out, די סיסטעם איז messed up היינט, איז אפילו גדולים נמי. רבי אלעזר בן צדוק אומר אף בבית המשתה עושים אותן סניפים אמר רבא בחיי אביהם ובפני אביהם. דאס אז מען געבט זיי כבוד בבית המשתה איז נאר ווען די טאטע לעבט, און נאר בפניו פון די טאטע. דאס אז מען געבט כבוד פאר בן נשק, דאס איז נאר אין front פון זיין טאטע און ווען זיין טאטע לעבט. נאך די טאטע שטארבט, that's it. אויס בנשק, אויס כבוד, אויס אויבן אן, אויס אלעס. דאס איז נאר בפני אביהם און בחיי אביהם. אמר רבי יוחנן. בימי רבי שמעון גמליאל נשנית משנה זו. די סדר וואס אונז האבן דא געמאכט, אז די נשיא קומט אריין, שטעלט זיך אויף די גאנצע עולם און מען זעצט זיך נישט אוועק ביז ער לאזט. און די ראש בית דין איז שטעלט זיך אויף די צוויי שורות ביז ער קומט אן צו זיין פלאץ. און די חכם וואס קומט אריין איז אחד עומד ואחד יושב. די סדר איז בימי רבי שמעון גמליאל. וואס איז געשען בימי רבי שמעון גמליאל? איז געווען אזא מעשה. די setup איז געווען אז רבי שמעון גמליאל איז געווען די נשיא, רבי מאיר איז געווען די חכם, רבי נתן איז געווען אב בית דין. כי הוה רבי שמעון גמליאל התם, הוה קיימי כולי עלמא מקמיה. כי הוה עיילי רבי מאיר ורבי נתן, הוה קיימי כולי עלמא מקמיה. so וואס איז געשען איז אזוי. רבי שמעון גמליאל איז געווען די נשיא, רבי מאיר איז געווען די חכם, און רבי נתן איז די אב בית דין. איז און מ'האט זיי אלע געגעבן equal רעספעקט. דאס האט נישט געטויגט. ווייל יעצט ס'איז ס'איז דאס זעט מען נישט נאר דא, דאס זעט מען אין די צייטן פון די טאטע שוין פון רבי שמעון גמליאל, ביי רבי גמליאל אליין, אז ס'איז געווען אין ישיבה גרעסערע תלמידי חכמים פון די נשיא. און דאס איז אייביג א גרויסע פראבלעם. וואס געשעט ווען די נשיא איז לאו דווקא די גרעסטע תלמיד חכם, אבער ער האט די position פאר א סיבה. און דאס איז אסאך מאל וואס מענטשן פארשטייען נישט. דאס איז, זיין א נשיא מיינט נישט necessarily זיין די גרעסטע תלמיד חכם. יעצט, ער דארף זיין א legitimate תלמיד חכם, אבער אסאך מאל איז די נשיא האט א געוויסע political position, און ער פארשטייט דערצו, און ער האט א שימוש אין דעם, און ער האט א געוויסע quality פארוואס עס איז א quality, עס איז נישט עפעס וואס מען קען זיך דווקא לערנען, עס איז דא מענטשן וואס קענען זיין די גרעסטע תלמידי חכמים אין כלל ישראל, און עס קען זיין די גרעסטע חכמים אין די דור, און זיי פאסן נישט פאר leadership בכלל. און דאס איז א special, דאס איז א special זאך, און דאס איז א מורא'דיגע שווערע זאך אסאך מאל, אז יעדער איינער זאל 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 האבן זיין ריכטיגע פלאץ, יא, מיני כדי די פלאץ זאל function ען, און מען רעדט נישט דא סתם פון א ישיבה, מען רעדט פון א ישיבה וואס דארט גאנץ כלל ישראל'ס תורה קומט ארויס פון די בית מדרש, so דארף יעדער איינער appreciate ן די אנדערע'ס position און אים אפגעבן די ריכטיגע רעספעקט, און אויב נישט גייט זיין גרויס problems, אזוי ווי ס'איז טאקע געווען נישט נאר אין די צייטן פון רבי גמליאל, אין די צייטן פון רבי שמעון גמליאל אויך. און די פראבלעם איז געווען, למשל דא, אז מ'האט געגעבן דעמאלטס, יעדער איינער האט זיך אויפגעשטעלט פאר יעדעם, און דאס איז געווען א גרויסע פראבלעם. פארוואס? ווייל רבי שמעון גמליאל האט געהאלטן אז דאס איז פוגע אין די מעמד פון די נשיאות. אמר רבי שמעון גמליאל לא בעי למהוי היכרא בין דילי לדידי, ס'דארף זיין א חילוק צווישן מיין מעמד און זייער מעמד, און ס'איז נישט ריכטיג בעצם אז מ'שטעלט זיך פונקט אזוי אויף פאר יעדעם איינעם, ס'דארף זיין א expressed חילוק צווישן די נשיא און די אנדערע. נו, און וואס האט ער געטון? תיקן הא מתניתא, איז דעמאלטס האט מען אויפגע set די די setup אז די נשיא שטעלט זיך אויף זעצט זיך דעמאלטס אוועק, און again מען האט ווייטער אויפגע set אז מען שטעלט זיך אויף פאר די אב בית דין מיט די חכם, אבער אויף אנדערע עס איז געווען א קלארע חילוק צווישן זייערע צווישן די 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 כבוד וואס מען האט זיי אפגעגעבן. האי אומר, לא הוו ר' מאיר ור' נתן התם. so ר' מאיר און ר' נתן זענען נישט דארט געווען ווען רבי שמעון גמליאל האט עס געטון, און די סברה זאגט זייער שטארק אז וועגן דעם האט רבי שמעון גמליאל עס געטון יענע טאג. so רבי שמעון גמליאל האט געווארט אויף א טאג וואס זיי זענען נישט דארט געווען און ער האט עס געטון, וואס דאס אליין איז אביסל א צריך עיון אויף אים, meaning אויב דו טוסט עס ווען זיי זענען דארט, שטעל עס אוועק, און דאס so ס'איז דא דא א tension, יא meaning מ'קען פילן די tension אין די לופט דא, ס'איז דא געוויסע tension, רבי שמעון גמליאל האט נישט ליב אז מ'געט זיי אלע די זעלבע כבוד און ער וויל עס טוישן, יעצט לכאורה וואס ער וואלט געדארפט טון איז ער וואלט געדארפט זיך אוועק זעצן מיט זיי און עס אויף set ן אויף א וועג ווי יעדער איינער פארשטייט וואס די ריכטיגע זאך דא צו טון איז, אבער ער האט עס נישט געקענט טון, און וואס איז געשען איז ער איז געקומען אן די נעקסטע טאג און. למחר כי אתו חזו דלא קמו מקמיה כדרגילי מילתא, און זיי האבן געזען אז עפעס טויג נישט, meaning ר' מאיר ר' נתן קומען אריין אין בית מדרש זיי זעען אז עס איז נישט, יא עס איז דא עפעס א נייע סיסטעם, אמרי מאי האי? אמרי להו הכי תקן רבי שמעון גמליאל, אזוי האט רבי שמעון גמליאל געטון, אזוי האט ער מתקן געווען, אמר ליה ר' מאיר לר' נתן, אנא חכם ואת אב בית דין. נו, איז אויב ער גייט טון זאכן אונטער אונזער רוקן, איז לאמיר אים נתקן מילתא כולה דידן, לאמיר אונז עפעס אויפטון פאר אונזער פאר אונזערטוועגן. מאי נעביד? מאי נעביד ליה? נימא ליה גלי עוקצין. מ'וועט אים פרעגן א שאלה אין מסכת עוקצין, וואס אונז ווייסן מיר ביידע דלית ליה, אז ער קען עס נישט. וכיון דלא גמר, און ווען ס'וועט נתגלה ווערן אז ער ווייסט נישט, נימא ליה מי מי ימלל גבורות השם ישמיע כל תהילתו, אז למי נאה למלל גבורות השם, ווער איז ריכטיג זאל זאגן דעם שיר, ווער איז דער וואס זאל זאגן גבורות השם, מי שיכול להשמיע כל תהילתו, איינער, נאר איינער וואס קען זאגן כל תהילתו, ונעבריה, און מ'וועט אים אוועק נעמען פון די פון די נשיאות, והוי אנא אב בית דין ואת נשיא. okay? און finish, מ'וועט אים מעביר זיין פון די נשיאות. יעצט, איך זאג וואס איז. וואס מען דארף דא פארשטיין איז אז ס'איז נישט קיין קינדער שפיל, ס'איז נישט קיין joke, meaning ס'איז נישט דא א נארישע כבוד fight, דא איז דא א inherent פראבלעם אין די institution פון נשיאות, ווייל מען זעט אז די כמעט די זעלבע זאך איז געווען ביי זיין טאטע אויכעט, און און זיין טאטע האט מען טאקע מעביר געווען פון די נשיאות, ווייל ס'איז געווען א געוויסע פראבלעם דארט, און again דארט ס'איז יא דארט אין די באקאנטע גמרא אין ברכות איז איז דארט איז עס געווען מיט רב שיע, יא דארט איז געווען און און וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם דא איז, וואס הייסט, וואס איז די point פון אים פרעגן א שאלה און איקסן נישט קענען בלייבן מיט די צונג אינדערויסן? ס'איז סתם פארשעמען? די point איז נישט אים צו פארשעמען. די point איז אז obviously רבי שמעון גמליאל פארשטייט נישט אז ס'דא עפעס וואס אונז ברענגען צום טיש וואס ער האט נישט, און ער דארף אונז. אזוי ווי אונז דארפן דיך, און איך recognize אז איך דארף דיך. אויב אונז וויל מיר א healthy ישיבה און אונז וויל מיר א נארמאלע פלאץ, דארפסטו recognize ן אז איך דארף דיך, און דו דארפסט recognize ן אז דו דארפסט מיך. און ווייל אונז, דו דארפסט מיך טאקע האבן. דאס איז די פראבלעם. די פראבלעם איז אז ר' מאיר האט עפעס וואס רבי שמעון גמליאל האט נישט, און דאס איז זייער obvious, כ'מיין ס'איז נישט קיין שאלה בכלל. so so ס'איז ס'איז יעצט ווי אזוי קען מען דאס establish ן? יעצט אויב דו recognize סט דאס נישט, איז דעמאלטס דארף מען דיך אוועק נעמען פון די רביסטעווע, ווייל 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 דעמאלטס קען טאקע create ן א פראבלעם, ווייל אויב מען פארשטייט נישט די special מעמד וואס א תלמיד חכם האט, מער פון א נשיא אין א געוויסע וועג, אויב די נשיא recognize ט דאס נישט, גייט זיין א גרויסע פראבלעם. so דאס איז די איז און אויב דו פארשטייסט עס נישט איז דעמאלטס יעצט אויב דו וואלסט ווילאנג דו טוסט גארנישט יעצט עס דארף מען דא דאס גוט איך רעד עס אויס ווייל ס'איז זייער וויכטיג ווייל נישט sound עס ממש א שמועס פון babies איז וועגן דעם אז ס'דא דא באמת פראבלעמס יעצט וואס איז אזוי מ'דארף דא פרעגן א basic שאלה וואס איז געווען ביז היינט איך פארשטיי נישט קומט מי ימלא גבורות השם ישמיע כל תהילתו נאר איינער וואס ווייסט גבורות השם ישמיע כל תהילתו ביסט א hypocrite ווייל ווי ביסטו געווען ביז היינט? פשט איז אזוי, obviously דו אליין גלייבסט נישט אין דעם, ווייל צען יאר זיצטו דארט ווי א וואוילע אינגל, דו קומסט אריין ווילאנג מ'שטעלט זיך אויף פאר דיך האסט נישט קיין פראבלעם מיט מי ימלא ישמיע כל תהילתו, יעצט ווילסטו אויפקומען מיט א מי ימלא השם, נאר די ווארט איז אז ווילאנג רבי שמעון גמליאל פארשטייט, געבט אונז אונזער רעספעקט, איז דעמאלטס קען רבי שמעון גמליאל יא איקסן, יא ווייל ער דארף עס נישט קענען, ווייל אונז קען מיר עס, אבער אויב meaning, ס'איז לאו דווקא אז ער אליין דארף קענען אלעס. אויב ווילאנג דו פארשטייסט אז אונז אלע נעמען responsibility פאר די בית מדרש און מ'געבט אונז אלע די כבוד פאר דעם און יעדער recognize ט דאס, איז דעמאלטס פיין, איז דו ביסט דער נשיא, דו ברענגסט עפעס צום טיש, דו ברענגסט אסאך זאכן צום טיש וואס אונז קען מען respect ן און אונז ברענג מיר עוקצין צום טיש. יעצט obviously נישט נאר עוקצין, אסאך אנדערע זאכן. יא אויב אבער אויב דו שטעלסט דיך אוועק ווי די נשיא און דו ביסט נישט מכיר אין דעם, איז דעמאלטס דארפסטו טאקע זיין. אויב דו שטעלסט דיך אוועק ווי די ווי די ווי די one man band, איז דעמאלטס ביסטו א one man band? ניין. okay, איז דעמאלטס ביסטו א גרויסע פראבלעם. דאס איז בעצם די שמועס וואס דא גייט פאר. שמעינן רבי יעקב בן קרשי, איז רבי יעקב בן קרשי האט אונטערגעהערט די שמועס. אמר, דילמא חס ושלום אתי מילתא לידי כיסופא. קען זיין דא גייט קומען גרויסע בזיונות מארגן, עס וועט נישט טויגן. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אזל יתיב אחורי עליתא דרבי שמעון גמליאל. ער איז געזעצן אונטער די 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 attic כאילו, אונטער די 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 הויז פון רבי שמעון גמליאל. פשט גרס ותנא גרס. ער איז געזעצן און ער האט געזאגט משניות עוקצין. ער האט געלערנט אויף א קול הויעך און מסביר געווען יעדע משנה, ער האט געגעבן א שיעור אין עוקצין פאר זיך אליינס, קיינער הערט נישט. אמר, מאי דקאמר, איז רבי שמעון גמליאל זיצט אינדערהיים און הערט אז רבי יעקב בן קרשי זיצט און לערנט עוקצין, וואס איז די מעשה? איינער ביינאכט שרייט אים אריין אין אויער עוקצין פון די נעקסטע פון outside, האט ער פארשטאנען דמי חס ושלום עיקר ביי מדרשי מידי, עפעס עפעס גייט דא פאר. נו, יהב דעתיה וגרסה, האט ער מיטגעלערנט, טראכט ער ווייסט א מעשה, ער האט זיך אוועקגעזעצט, פארשטייט זיך קיין געשריבענע משניות איז נאכנישט דא אין יענע צייטן, האט זיך אוועקגעזעצט און ער האט מיטגעלערנט, ער האט מיטגעלערנט און האט זיכער געמאכט צו פארשטיין יעדע זאך. נו, למחר אמרי ליה די בית מדרש איז פיל און on cue ר' מאיר זאגט, היינט זאל מען לערנען, ער האט געפרעגט א שאלה אין עוקצין, לאמיר לערנען עוקצין. ניתי מר וניתני בעוקצין. נו, וואס איז געשען? פתח ואמר, און רבי שמעון גמליאל האט פארגעלערנט א מחיה. וואס איז די עוקם? אמר ליה, אי לא געמינע, איז רבי שמעון גמליאל זאגט איך פארשטיי נישט, ווען איך וואלט ווען נישט געוואוסט, כיסופתינן, וואלסטו אונז פארשעמט. פקיד, ואפקינן בימי מדרשא, מ'האט זיי ארויסגעווארפן פון בית מדרש. פיין, איז ר' מאיר און ר' נתן, בעצם די צוויי גרעסטע תלמידי חכמים וואס איז דא אין בית מדרש, זענען געזעצן אינדערויסן. איז וואס טוט מען יעצט? די פראבלעם איז, הוה כתבי קשייתא בפיתקא ושדו. ושדו התם. יעצט, מען האט געהאט א קשיא אין בית מדרש, וואס האט מען געטון? מען האט עס אראפגעשריבן אויף א paper. דהוה מיפרק וואס די עולם אין בית מדרש could figure out. מיפרק האט מען פארענטפערט אין בית מדרש. דלא הוה מיפרק כתבי פירוקי ושדו. איז האבן עס ארויסגעווארפן און דלא הוה מיפרק כתבי פירוקי ושדו. יא. איז און מען האט איז איז מען האט עס ארויסגעווארפן אינדערויסן, און ר' מאיר און ר' נתן האבן געשריבן די תירוץ און צוריק אריינגעווארפן אזעלכע airplanes אין בית מדרש, יא, זיי האבן געווארפן א צעטל, מען האט געהאט א קשיא, האט מען געשיקט א, מען האט ארויסגעווארפן א צעטל און נאכדעם האבן זיי צוריק אריינגעווארפן די צעטלעך, בקיצור זיך געטון א גאנצע שקלא וטריא אזוי דורך צעטלעך וואס איז אריינגעקומען פון די back טיר. אמר לי רבי יוסי, תורה מבחוץ ואנו מבפנים, עס קען נישט אזוי בלייבן, מען קען נישט אזוי. תורה זיצט אינדערויסן און אונז זיצן מיר אינעווענדיג, אמר להן רבי שמעון גמליאל, ניי לעניי, okay מען גייט זיי צוריק אריינברענגען, מי נקנסי, מען גייט געבן א קנס, דלא נימרו שמעתא משמייהו, מען גייט נישט נאכזאגן הלכות אין זייערע נעמען. אסיקו לר' מאיר א חרם, ר' מאיר האט מען גערופן א חרם, לר' נתן האט מען געזאגט יש אומרים. אחוו להו בחלמייהו, האבן זיי געוויזן אין חלום אז מען גייט, פאר ר' מאיר און ר' נתן אז מען גייט זיי צוריק אז מען גייט זיי צוריק אריינלאזן. זיל פייס לרבי שמעון גמליאל, מען האט זיי געוויזן אין חלום, גיי זייטס מפייס רבי שמעון גמליאל, ווייל כאילו I guess ער האט זיך גע soften ט, פאר מען האט זיי officially אריינגעלאזט, האט מען זיי גע, אין חלום האבן זיי געזען אז ער איז אין א position אז מען זאל אים איבערבעטן, ממילא אפשר וועסטו קענען צוריק אריינגיין אין בית מדרש, און אפשר I guess וואלט נישט געווען די גזירה פון אז מען זאגט נישט נאך די נאמען. ר' נתן אזל, ר' מאיר לא אזל, אמר דברי חלומות למען ולא מרידין. ר' מאיר איז געגאנגען, ער איז נישט נתפעל געווארן פון די חלומות. כי אזל ר' נתן, אמר לרבי שמעון גמליאל, ווען ר' נתן איז געגאנגען האט רבי שמעון גמליאל געזאגט, נע דהנא לך כמרא דאבוך, דיין גרויסע גארטל וואס דיין טאטע האט דיך, וואס האסט געירשנט פון זיין פון דיין טאטע, דיין גרויסע גאלדענע גארטל וואס האסט געירשנט פון דיין טאטע, וואס זיין טאטע איז געווען אב בית דין אויך, איז דו האסט געירשנט פון דיין טאטע א גאלדענע, די גרויסע גארטל, למהוי אב בית דין שויני, למהוי אב בית דין, כאילו ס'איז געווען גענוג אז אז דו ביסט געווארן אב בית דין, שוינוך נמי נשיא, דו ווילסט אויך זיין די נשיא, כאילו וואס ווילסטו? stay in your lane, דיין זאך איז דו האסט געירשנט פון דיין טאטע א חשוב'ע position, אזוי ווי איך האב געירשנט פון מיין טאטע די נשיאות האסטו געירשנט פון דיין טאטע דאס אז דו ביסט די אב בית דין, appreciate דיין position, stay in your lane. נו. און למעשה ר' מאיר האט זיך נישט איבערגעבעטן, ער איז געבליבן מיט די. אחרים. מתני ליה רבי לרבי שמעון בריה. איז ווען רבי האט געלערנט משניות מיט זיין זון רבי שמעון יעצט מ'דארף דא פארשטיין רבי איז א זון פון דער רבי שמעון גמליאל so דער גאנצע באלאגאן איז פארגעגאנגען ווען רבי'ס טאטע איז געווען ראש ישיבה יעצט רבי'ס טאטע פיין איז דעמאלטס האט מען by the way רבי איז געווען א תלמיד פון דער ר' מאיר יא דער די אחרים וואס מ'רעדט דא רבי איז געווען א תלמיד פון אים רבי איז געווען א תלמיד סיי פון זיין טאטע סיי פון ר' מאיר איז דער רבי געלערנט משניות מיט זיין זון, זיי האבן געלערנט משניות בכורות, און זיי לערנען א משנה, און דער רבי לערנט מיט אים, אחרים אומרים אילו היה תמורה לא היה קרב, איז יעצט די נושא דארט אין די משנה איז, כ'וועל זאגן אין א האלבע second, די הלכה איז ביי מעשר בהמה, אז וואס געשעט, מען האלט א bunch בהמות, אז יעדע צענטע דארף מען אראפ שמייסן א מעשר, וואס איז אויב בטעות איינער געזאגט אויף די עלעפטע אז ס'איז א מעשר, די הלכה איז אז ס'האט אויך א דין מעשר, אזוי איז די הלכה. אז די עלעפטע איז אויך מעשר. יעצט, ס'איז דא א קאנצעפט פון תמורה, דאס מיינט אז אויב ס'איז דא א בהמה וואס איז קודש און איך זאג אז יא דא דא בהמה וואס איז א עולה, און איך ברענג א אנדערע בהמה און איך זאג די בהמה זאל זיין א עולה אנשטאטס יענע בהמה, וואס איז די הלכה? הוא ותמורתו יהיה קודש, ביידע זענען ביידע זענען א עולה. מען ברענגט זיי ביידע אלס א קרבן עולה. הוא ותמורתו יהיה קודש. דאס איז די הלכה ביי תמורה. יעצט, meaning ס'העלפט נישט אז די original one, די original one גייט בלייבן א עולה, ס'וועט גארנישט העלפן. און נאר די אנדערע וועט אויך ווערן. יעצט, די שאלה איז אזוי, די עלעפטע, אויב מ'האט געמאכט א תמורה אויף די עלעפטע, וואס וואס געשעט מיט יענע תמורה? so ס'איז א מחלוקת, ר' מאיר און ווער? רבי יהודה? כ'מיין ס'איז א מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה, יא ס'איז א מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה. so רבי יהודה האלט אז גארנישט געשעט נישט, פארוואס? ווייל ער זאגט אז די עלעפטע איז דאך anyway כאילו א תמורה, right? די עלעפטע, די עלעפטע איז דאך נישט עכט די מעשר, ווייל מעשר איז דאך די צענטע. יעצט די עלעפטע איז גאנצע קדושה איז סוג של תמורה, און די הלכה איז אז איין תמורה קען נישט מאכן קיין צווייטע תמורה, ממילא די אויב דו מאכסט א תמורה פאר די עלעפטע בהמה, אפילו די עלעפטע בהמה בעצם איז איז האט א דין מעשר, ס'האט א ס'ווערט מ'דארף ברענגען א שלמים, אבער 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 א תמורה אויף די עלעפטע איז אין תמורה עושה תמורה, ממילא גארנישט געשעט נישט. ר' מאיר זאגט אז יא, ר' מאיר האלט אז מ'מאכט עס יא, אז ס'ווערט יא א תמורה, און ווייל ער האלט אז. אילו היה תמורה לא היה קרב, אז א תמורת מעשר קען מען נישט מקריב זיין און ממילא איז עס נישט קיין תמורה, ער האלט עס האט נישט קיין דין תמורה. בקיצור, דאס איז די conversation דארט, צי די עלף, צי מען מאכט א תמורה אויף די עלעפטע, צי מען איז מקריב יענע בהמה אדער נישט. פיין, דאס איז די מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה. so, רבי, רבינו הקדוש, לערנט משניות מיט זיין זון רבי שמעון, און ער זאגט אים אז אחרים אומרים, אילו היה תמורה לא היה קרב. אמר לו, מי הם הללו שממים אנו שותים, ושמותם אינם מזכירים. איז רבי שמעון זיין זון פרעגט אים א תמימות'דיגע שאלה, וואס פארשטייט זיך איינער וואס איז באהאוונט אין די פאליטיק איז ער וואלט נישט געפרעגט, און ער פרעגט אים מיט די גאנצע תמימות, איך פארשטיי נישט וואס די מעשה איז, ס'איז דא דא איינער וואס איז חשוב גענוג אז אונז לערנען מיט ממים אנו שותים, אונז טרינקט מיר זייערע וואסער, זיי זענען אונזערע רעבעס, נו, say my name, יא, דו ווייסט, זאג, געבן די, פארוואס קען מען אים נישט געבן זיין רעספעקט? אמר ליה, בני אדם שביקשו, דו ווייסט ווער זיי זענען? כ'וועל דיר זאגן, בני אדם שביקשו לעקר כבודך וכבוד בית אביך, זיי זענען די מענטשן וואס האבן געוואלט אראפרייסן די כבוד, דיין כבוד און די כבוד פון די גאנצע בית אביך. אמר ליה, גם אבותם גם שנאתם גם קנאתם כבר אבדו, וואס איז א חילוק, זיי זענען אלע שוין געשטארבן, וואס איז א חילוק? ר' מאיר, רבי שמעון גמליאל, קיינער, קיינער וואס האט געלעבט ווען די מעשה איז געווען, קיינער לעבט שוין נישט, איז וואס גייט דיך אן? יעצט קען מען צוריק לייגן ר' מאיר אין זיין פלאץ, רבי שמעון גמליאל, אלעס זאל בלייבן. אמר ליה, ניין ניין ניין, האויב תמי, אבער חרבות לנצח. ביסט גערעכט, די שונא איז שוין נישט דא, אבער די שווערד איז נאך אלץ, איז לנצח. אין אנדערע ווערטער וואס ער מיינט צו זאגן איז, אז ס'איז דא דא, ס'איז נישט קיין joke, meaning, בעומק וואס ער זאגט אים דא איז, אז אונז האבן גארנישט קעגן ר' מאיר, ס'איז דא דא א inherent problem, און וועגן די פראב, די פראבלעם exist נאך, און וועגן די פראבלעם דארף מען אייביג למען ישמעו ויראו, אז אז ס'איז דא א גרויס תלמיד חכם, ס'איז דא א עילוי אין בית מדרש, דארף די עילוי פארשטיין, stay in your lane, recognize די כבוד פון די נשיאות, recognize אפילו דו ביסט א תלמיד חכם איז דא עפעס אין די נשיאות וואס דו ביסט נישט און דו דארפסט אפגעבן די כבוד פאר די נשיאות, ווייל אויב נישט גייסטו ווערן אן אחרים, און וועגן דעם דארף מען אים נאך אלץ רופן אחרים. אמר ליה, האט אים צוריק געזאגט אזוי, הני מילי היכא דהני מעשי, רבנן לא הני מעשי, ווען דארפסטו האבן די warning, ווען די ווען די די בעלי מחלוקת וואלטן ווען אויפגעטון עפעס מיט זייערע מחלוקת, איז דעמאלטס איז דארף מען אנהאלטן די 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 fight, אבער למעשה איז דאך גארנישט געבליבן פון די גאנצע מערכה anyway, רבי שמעון גמליאל איז ווייטער געבליבן נשיא, רבי מאיר איז געווארן demoted, איז אויב אזוי וואס דארפסטו, איז דעמאלטס דארף מען נישט מורא האבן. נו, איז הא דער אסנא ליה אמרי אמרי משום ר' מאיר. האט ער געזאגט אמרי משום ר' מאיר, נישט געזאגט אמר ר' מאיר, אמרי משום ר' מאיר, אזוי האט מען געזאגט זיין נאמען, אמרי משום ר' מאיר, אז אילו היה תמונה לא היה קרב. אמר רבא אפילו רבי דענוותנותיה תנא אמרי משום ר' מאיר, אמר ר' מאיר לא אמר. so אפילו רבי וואס איז א גרויסע עניו, איז א עניו ערשטנס פשוט ווייל דו זעסט אז ער האט accepted זיין זון'ס, יא, ס'איז נישט א זאך וואס especially די גרעסטע איד אין כלל ישראל די נשיא, וואס רבי by the way איז טאקע, רבי איז ביידע, רבי איז at the same time טאקע די נשיא און אויך די גרעסטע תלמיד חכם אין כלל ישראל, רבי איז די תורה גדולה במקום אחד, רבי איז אלעס, רבי איז די פרנס על הציבור, די נשיא, רבי איז אלעס. איז אפילו הכי, זיין זון זאגט אים ער האט מעורר א נקודה, איז רבי טאקע געטוישט זיין די וועג ווי ער האט געלערנט מיט אים. אבער אפילו הכי אמר ר' מאיר האט ער נישט געזאגט, אמר ר' מאיר אלס כבוד פאר זיין טאטע און אלס כבוד פאר די נשיאות האט ער נישט געזאגט אמר ר' מאיר. אמר רבי יוחנן פליגי בה ר' שמעון בן גמליאל ורבנן. גייען מיר צוריק צו. בעצם מען רעדט ווער ס'איז חשוב'ער, איז דא דא א ערענסטע שאלה. טאקע דער רבי שמעון בן גמליאל ורבנן, דער זעלבער רבי שמעון בן גמליאל ורבנן האבן די שאלה. ווער איז מער valuable פאר כלל ישראל? איז ווער איז חשוב'ער? אחד אמר סיני עדיף ואחד אמר עוקר הרים עדיף. סיני מיינט איינער וואס וואס קען די גאנצע תורה, דאס מיינט א סיני. סיני מיינט איינער וואס קען די גאנצע תורה, ווייל ווייל אזוי ווי הר סיני איז אראפגעקומען די גאנצע תורה, איז איינער וואס קען אלע משניות, אלע ברייתות, אלע הלכות, ער הייסט א סיני. א עוקר הרים איינער וואס קען נעמען די הר סיני און עס צושמעטערן אויף שטיקלעך, יא דאס מיינט עוקר הרים. אז ער קען נעמען די סיני, ער קען נעמען די הר, און ער קען פרעגן קשיות תירוצים ווארפן, יא דאס איז, so די שאלה איז ווער ווער איז ווער איז מער important פאר די בית מדרש, א סיני אדער א עוקר הרים? איז ר' יוסף אמר, נישט ר' יוסף אמר, ר' יוסף סיני, רבה עוקר הרים. ר' יוסף איז געווען א סיני, רבה איז א עוקר הרים. ר' יוסף האט געקענט אלעס. געוויסט אלעס, ער קענט אלע ברייתות, האט אלעס געקענט. און רבה איז געווען א עוקר הרים. שלחו לתמן, מען האט געדארפט וויסן וועם אויפצונעמען אלס ראש ישיבה, איזה מהם קודם, ווער זאל קומען קודם, שלחו ליה סיני עדיף. אז די סיני איז קודם, וועגן דעם ר' יוסף זאל קומען קודם. דאמר מר, הכל צריכים למרי חטיא. יעדער איינער דארף צוקומען צו דער וואס פארקויפט ווייץ. ווייל ווייץ איז דאך א זאך וואס יעדער לעבט אויף, און ממילא מען דארף האבן די supplier. למעשה ווען מען לערנט אין בית מדרש, דער וואס קען די משניות, דער וואס קען די ברייתא, דער וואס קען די הלכות, ער איז די supplier, ווייל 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 ער האט אלע סחורה. איינמאל מען נעמט זיין סחורה קען מען עס צונעמען, מען קען עס dissect ן, מען קען פרעגן, מען קען ענטפערן, אבער מען דארף האבן די סחורה וואס ער פארקויפט, און וועגן דעם איז וויכטיגער אז דער ראש ישיבה זאל זיין איינער וואס האט א שליטה אויף גאנץ שס, ד' חלקי שולחן ערוך, דאס איז חשוב'ער ווי א למדן. איז ואפילו הכי לא קיבל ר' יוסף עליה. ר' יוסף האט נישט מסכים געווען צו ווערן ראש ישיבה ווייל ער איז געווען א עניו, און אויכעט ווייל ער האט געהאט א געוויסע, ער האט געוואוסט אז ער גייט נאר זיין ראש ישיבה פאר זייער א short period of time, און ער קען באשטיין צו prolong ן די נישט צו זיין אין די position. ווייל די גמרא ברכות זאגט אז איינער האט אים געזאגט אז עפעס א כישוף מאכער א שטערן זעער האט אים געזאגט אז ער גייט נישט לאנג last ן אין leadership, און וועגן דעם איז יעצט again. מיט דעם אלעם דארף מען זיין א עניו. יא, וועגן אסאך מענטשן ווייסן אז דאס אבער ווען ס'קומט צו זיצן אויפן בענקל וויל ער זיצן אויפן בענקל. ער, נישט נאר האט ער vacated זיין רעכט פאר די פאר די רבנות פאר די ראש ישיבה, ער האט געלאזט אז זאגט די גמרא אז אין די יארן וואס ער איז נישט געווען ראש ישיבה אז לא קיבל רבי יוסף מלך רבה עשרים ותרתי שנין. און נאכדעם והדר מלך ר' יוסף, נאך נאכדעם איז ר' יוסף געווען, נאך נאך 22 יאר, וכל שנה מלך רבה, און אלע די 22 יאר וואס רבה איז געווען ראש ישיבה ר' יוסף האט אימנא דבית אל חלב, ער האט נישט גערופן קיין דאקטער צו אים אינדערהיים בכלל, meaning וואס הייסט רופן א דאקטער צו אים אינדערהיים? דער ראש ישיבה האט א געוויסע מעלה אז ער קען לאזן רופן, יא, ער גייט נישט צו די דאקטער'ס אפיס, די דאקטער קומט צו אים, יעצט ר' יוסף איז געווען גענוג חשוב אז אפילו אין יענע יארן וואס ער איז נישט געווען ראש ישיבה די דאקטער האט געמעגט קומען צו אים אינדערהיים, אבער מיט דעם אלעם האט נישט גערופן די דאקטער צו אים אינדערהיים, פארקערט ער האט גארנישט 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 נוהג געווען קיין רביסטעווע אפילו רבי אליין האט געדארפט צוקומען צו אים, און און דאס איז די ווייסט איך meaning ער איז געווען really serious וועגן דעם. אביי ורבא ורבי זירא ורבה בר מתנא הוו יתבי איז אביי און רבא ס'איז די און רבי זירא ממש דאס איז די greats זענען אלע געזעצן ווייל וצריכי רישא שטעל דיך פאר דו דארפסט pick ן א ראש ישיבה האסט אביי רבא רבי זירא רבה ס'איז unbelievable יא איז ס'איז א lineup איז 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 דארף מען pick ן א ראש ישיבה אמרי כל דאמר מילתא ולא מיפרך ליהוי רישא דער וואס גייט זאגן עפעס מ'קען נישט אפפרעגן ער וועט ווערן ראש ישיבה נו דכולהו איפריך דאביי לא איפריך מ'האט יעדעם זאג געפרעגט חוץ פון אביי חזייה רבה לאביי דגבי רישא חזייה רבא I'm sorry רבה לעבט שוין לאנג נישט, איז האט רבא געזען אז אביי האט האט עס אנגענומען, meaning אז יעצט אביי גייט נישט זאגן okay איך בין דער רבי, אבער אביי האט געזאגט עפעס און ס'איז אים געלונגען, און ווען ס'איז אים געלונגען האט רבא געזען דגבי רישא אז זיין. Meaning זיין זיין position האט זיך געטוישט, יא זיין קאפ איז אים גרעסער געווארן, העכער געווארן. אין אנדערע ווערטער רבא, רבא איז געווען אביי'ס גוטער חבר, און רבא האט געזען אז אז ער פאסט דערצו, אז אמר ליה נחמני פתח, דאס איז געווען זיין נאמען, נחמני, נו, זאג שיר, you earned it, זאג א מימר, ווי מען האט געזאגט י' שבט, זאג א מימר. נו, פתח, נחמני פתח, פתח ואימא, זאג. פיין, איבעיא להו, רב זירא ורבה בר מתנה הי מינייהו עדיף, ווער פון די צוויי זענען בעסער? רב זירא חריף ומקשי, ורבה בר מתנה מתין ומסיק. So, רב זירא איז געווען א חריף ומקשי, meaning ער האט אין א מינוט געקענט פרעגן, ער איז געווען שארף און ער האט געפרעגט שווערע קשיות. און רבה בר מתנה איז געווען מער געלאסן און ער האט געהאט די תירוצים. So ווער איז וויכטיגער, ווער איז בעסער? דאס איז א גוטע שאלה, מען קען רעדן דערפון א לאנגע צייט, אונז דארף מען דא גיין זאגן סליחות, אבער מאי תיקו. הדרן עלך, כהן משיח, וסיקא דיין מסכת סוכות.